Ahora. Ahora la fogata está pero a una intensidad nunca antes vista por el ojo humano. Es Ya. la llama menor de la ¿cómo se llama? Hermano, esto es una ceniza, hermano, que se me cayó la pipa, hermano, estás fumando marihuana. Esta es la ceniza de la cocina, o quizás del cigarrillo. Hermano, mira. Ahora lo que voy a intentar... No se puede estar, el hombre va a prender el pito ahí. Hermano, lo que voy a intentar es ponerme el pito en los hocicos ahí y prenderlo. y acercarme lo más cerca posible a prender el pito. Veamos si lo logra. ¿Lo logrará? Oh, hermano. Ya. Logra. Veamos si lo logra. Se me están subiendo las piernas. No se puede llegar. Se me están subiendo las piernas. No se puede llegar a este lugar. La intención es muy alta, hermano. Oh, qué Último intención. intento, hermano. Último intento de vida. Así que la- Por favor, señor. Toma rico de sus acciones, weón. Mira cómo se le derritan las piernas. ¡No!